Baibuli bali banyora tabana ba chingaki chia mapema nigo litkolia lero banyora amegelio nekyombe kya ISF ekyo gyakorekana sensemo ya bonjali mno musakito o Daniel Ontiri agutumanya korengana nobotuki ebikole byomalita mapema asabana banyeruka n'ikisegi chigenka ubutaka negati y'ikisababu kiriya cyairire okugendera komentekana kw'imechandeiga ayiga nkorengana n'ekyombe gya The Beacon of Hope ekikerense ya International Solidarity Foundation ISF chingaki chigikaro yokoenana amegelio asabwe buli babana balia baetero bonereria bwechingencho ao namalita mapema abarayi begedini n'abatureti kurwase binyoro ao asensemo ya Bonyakera miyebonge ya Bonchare County ya Kisii ekerene kirenga gyokubasemya buna bakomenya n'abana babo abo babeire aboibuli mapema nenchera barabakonyi tibabaisa kwenyora asemechando buneyo asamatukali bosyo batarakora masomo wose bataranyomwa twachirige gariana osemia Bible roya mangana yo konyomu kwa abana batareka miaka yo konyomu okobakia mangana yo bulito wa mapema oseande baondereu through defilement asichikesi chiri batarigo chibali pot twabayegeiri twabasemiri igoro yo obuyabo kuyona eskuru ko mwana mwiseke kiranyorero bulito erinda chikonyore skill ase vocational training osina bakwa ne skuru uranyole certificate go chakomokonya go chamoto ase gikaro ekyo kyaira lituko ligima tichi gatatu abiboli abaiga nigo bagokera egetambo kirekiga na gotebuna oyiga no mochaka no moya ase chiamati chiabo obotaka ase binyoro bwabero bonene igona gyakora konyanga kamwana kare miaka yanse onyori obogima bwae bwachaka obobe esa uri onyori oborito oboiga bwachai komoretera mangana makongu naboko nyamwako omwana okonyetara ike miaka yako agwende konyoro oborito abora anyore ngo omwana yakera gukonyoro oborito bagukonyoro omwana nabo eita bora ito omwana oboite no omwana na ngina eyakabere naboko nyango omwana yakera gukonyoro oborito bwae kera nyori butawo kikogonki naboko nyora ngo nyori egento nga fistula eyere disisi erembe okonyanga esa amachi acha ya amachi ne yobunyira bona igo bigo chamo ntwa baraya batureti tugwente ko irachi report kerensinyo kerende gyonsi ge gokorekana maminja osabana bali abake bagokorerwa yatari amaya twa report mapema serikali yaimo kichikumu nago kirase nginyo twanyorera masoma yarara maya intumuna abaibuli tonyara ko batogokonya abana baita sokoirana ase chiskuru aso kwegendereria ekogero bugima bubure ko chimutu no bokong asense mwende nigo bakwanire gati yemerobelio elia babegete barache kwebwaterania nero egati yabo olimi no bonchiriria namono bolio bokoboke elio kwegendereria na koligia chinchira chigwikiraniria bana baba maganio asesegeye umwana nagwento usimekari toke na ibunu muibuli kwa mwanjira ngaya na ibekabwo mambiende no inu mushigetenga ki musibekabwo mambinero nyore sabuni egere tako na kuliga ligererio yukabwate egere nariyo bibora asire egere amagendera suke mutu ISF nebyombe bya nigo byagendere kubeka omokya asichinsemo ao korongi ya chimbwa na gusiria obonereria ao egati yabo chisegi chigenka gosarwa ku mwana omwisike egati yayanda na igokogania nkororo gokugenderera kubwatirana namono nababwatani ao aiga Kenya no nyengo ikasi chinse cheisiko Nkurubudirigeta seni kiaga tembe kurega se county ya Kisii litirane nguru kwa Daniel Ontiri.